Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio llank'arisqan, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis aswan ñawpaqman aparisunchis kawsayninchista kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.